Coucou tout le monde. Anareo niany zegny andeha agnambarako secret na astuce naturelle na koa hoe tombotsoa azo baka amin'ny finanagna betterave. Maro be olo tsy de tia izy ty. Na za taloha koa tegna tsy tia mihinagna izy ty fa tafara zegny za koa fa haiko hoe maro be ny tombotsoa azo baka aminazy ty ho an'ny fahasalamagna. Agnisan'ny légume tegna tsara hohanigny matetiky zegny ity betterave ity. Ambarambarako anareo zegny ny tombotsoa na hoe bienfait. Mety tsy ho jiaby voatanisako e. Fa tanisaiko zegny lay haiko vitsy madinidiniky karaha igny zegny anareo mba mazoto mihinagna izy koa. De ny façon fagnanaovagna izy ty zegny maro be. Azaraiko aminareo kendriky hoe karakory façon fagnanaovagna izy. Izy ty mety atao jus. Mixenao zegny izy, asianao rano, tapatapahanao zegny izy, voasinao tapatapahanao madio, de asianao rano, atao jus igiahiny. Mety koa izy ty atao salade. Izy karaha io jus ty, le manta zegny ninaka jus io tapatapako de karaha io foninaka tonga de hototaiko hoaniko. Izy marandraigny jus za andeha hinagna ninaka. Fa izy io zegny mety atao salade karaha io afangaronao amin'ny concombre, afangaronao amin'ny legny ny salade ataonao zegny mety atao vinaigrette zegny zo. De mety koa izy ohatra alokinao. Alokinao zegny izy de atanao mayonnaise na hoe alokinao izy zay somary ataonao salade hela sa tsy de tianao zegny izy manta karaha io fa somary ampangotrahanao hela amin'ny rano izy de tapatapahanao fa ny tegna important zegny le anao mba mihinagna izy matetitetiky. Tanisaiko madinidinika aminjay zegny hoe ino tombotsoa azo baka aminazy ty tegna tsara ho an'ny fahasalamagna ny vatagna iray manontolo ity betterave ity. Voalohany zegny izy ty riche en fer. Ho anareo zegny asa hoe docteur mivolagna hoe anareo tsy ampy fer satria maro be koa ny ino ma ty aretigny ateraka no an'olo tsy ampy fer. Mbala hitanisentsika eto izy amin'ny vidéo magnaraka fa izy koa docteur zegny mivolagna hoe tsy ampy fer anao de ity zegny ny agnisan'ny légume tegna riche en fer. Donc zegny tsara matetitetiky mihinagna ity betterave ity fa ity zegny riche en fer ary tegna mahasitragna le aretigninao izy koa trandraha ka ho anao tsy ampy fer zegny. De izy ty zegny magnadio rà. Ho an'olo misy problème zegny amin'ny resaka rà, ohatra maloto rànazy, sisa de ity betterave ity koa zegny no magnadio rà. Aveo ho an'olo tsy ampy rà, tsy ampy lio zegny. Ndraikindraiky misy olo sasany marary hoe tsy ampy lio ozy docteur. De ity koa zegny tsara hoaninao matetitetiky na ataonao jus volaniko izy na ataonao karaha volaniko aminao vinaigrette sisa zegny mety fo. Tegna hoe mety ho an'olo tsy ampy rà koa zegny ity betterave ity. Izy ty koa zegny magnampy be amin'ny olo marary haty. Fa nisy vidéo nataoko tato. Tegna magnadio haty izy ty. Ataonareo jus zegny izy tegna tsara izy koa nareo agnano traitement resaka problème ny haty zegny. De asianareo citron hely izy avô mbala mety fo. De tegna tsara e. Ho anao marary haty zegny minana betterave matetitetiky ataova jus fa tegna magnadio izy ary mahasitragna izy. De izy ty koa zegny mety be ho an'olo magnano sport. Na tsy magnano sport anao fa mampatanjaka izy ty, mampisy énergie. Tegna hoe mampatanjaka koa ny betterave ke tsara be koa zegny ny finanagna izy ty. Ho anao zay managna problème ny resaka hypertension, asa hoe somary ambonimbony zegny tensionnao de tsara koa mihinagna betterave matetitetiky satria ity zay agnisan'ny mistabiliser izy, mampihegny ny tosidra ambony. Tegna hoe maro volaniko e, maro be ny vokatsoa azo baka aminazy. Avô matanora lalandava izy ty, matsara hoditra zegny e. Matsara hoditra anao zegny koa matetitetiky mihinagna izy ty. Asa misy tasy amin'ny sôranao na amin'ny pônao na amin'ny hoditrinao. Matetitetiky anao mihinagna izy ty hitanao fa misy fiovagna, misy changement be pônao, ho tsara ho lisy sady ny tanora lalandava. Ke maro e volaniko fa juste le vitsivitsy fo notanisaiko igny manomboka jeu ty zegny anareo mazotoa mihinagna betterave fa tegna tsara ho an'ny fahasalamagna izy ty e. Zegny vidéo antsika nany partager amin'ny namagna agny de mazotoa magnaraka page fa tsy aninana anareo magnaraka page ty e. Koa jeu anao vao mahita page naka ty abonneo na invité namanao hoe misy raha maso agnaty page ty e. Abonnenareo. De zegny e, bonne journée, bisous.